Ang dating pigdadayong resort na ini sa Barangay Basicaw, Piuduran, Albay. Haros bakante na ngunyan. Sigun kay Maricel Naga, caretaker kang resort. Saro sa pigtutok doon ni dang rason. Iyong pagbaratak ang gapo sa palibot ning bulod sakop kang Barangay Marigondon. Na sulamenteng agyan pasiring sa sendang resort. Posible subot na nahandal ang mga turista. Huli ta asigun sa mga nanunungdan. Posible subot na magkaigwadig dining pagrasay. Bihira na talaga ta. Sukuan bagay pero may nagkukuan so bulog bagay yan, pero may nagrarasay. Kayo naman nga ni. Nakakuha naman niyan ta. Kuan. May makuha naman baga. Siring ni Maricel, apektado man ang pigbabantay ang resort ni RJ Cervantes. Grabe yung pagka-apektar sa amon ng wan. Pasaro-saro na ng wan, yung paglalaog sa amon. Dati, lima ang nagalog dito sa amon. Ngunyan, pasaro-saro na sana. Sigun kay Noel Ordoña, pamayo kang MDR Remo Piuduran, kang nakaaging simana, para mientras na nindang sinarado ang tinampudigdi, huli sa humaning pagrasay ning gapo, na delikadong maray sa mga nag-aaraging motorista. Tanmi niyan, bako lang itong ground shaking na mangyari. Kita bako, kita yaw na po kita sa habagat, sa southwest monsoon, kunya na kita, season, makusog ang habagat, makusog ang paros hali po sa kadagatan. Duman sa area ito, may mga darakula dyan na kahoy. Darakulang kahoy na, so iba, uprooted na. Uprooted, kung iyan maigo kiparos, pwedeng ibagsak yan. Ano po, by law of gravity, simple mabagsak yan. So ito, pag ito nagbagsak ng mga kahoy ito ang ma-trigger, isabay itong darakulang gapo. Aminado si Ordoña, apektadong maray ang hanap buhay kang mga residente sa lugar, kaya hagad niya ang pagsabot muna kan mga ini. Nakulaon na epekto sa ekonomiya. Number one, sa lugar na iyan, yan nag-aagi ang mga taga 3rd district. That particular in mga coastal barangays, kan Tercero distrito kan Albay. Na kung sa ngunyan, midbid, ang pamuso na ang lugar na iyan sa tourist destination. Sa ngunyan, pigalat pa kang lokal na gobyerno kang Piuduran, ang kasimbagan kang DPWH Bicol sa nasabing problema. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.